Jaffar Basajjabalaba naagira ngu omusingye gw'okushoba nigutandikira omu purayimari n'ahabw'ekyo ku baba kuri okusiima abashomesa, abashomesa aba ba purayimari tibashemereire kutsigwa enyima. Even science is studied in primary schools. Ahabwaki bo aba primary batakubaheera nanka nangwa bagize kusosora nabo batakubasosorra aba primary nabo bakafuna aba science. Chairman Basajjabalaba abaire ari aha mukoro gw'okurongoora abaakozire kurungi ebibuuzo bya Pre-PLE okutebeekanisiibwe omuny'ishengyero Michael Mawanda. Mawanda naakora naaheereza abaana aba Pre-PLE exams kwiha 2010 kuhitsya na hati ahabw'okwenda ngu byongyere kwihamu abaana obwoba, byongyere kubahamiza, byongyere kubeereka ahu baahika. Hoona abeegi abariyo nibaza kushutamira ebibuuzo eby'ekyamushanju bashabirwe okweyihamu obwoba. To go, work hard, prepare for the coming exams which is on Monday and then we can be able now to have better results at the end of the academic year. Ninshaba abaana baitu aba ngu nk'oku bariho nibaza kukora exams zaabo reero tubatebeekanisiize gye Twabagambira oku barakore kureebeka ngu baaza omu exams zaabo batakaeba involved omu bintu by'okukopa by'okureeba oku n'oku. Ninsiima Honourable Michael Muwanga owatuheeriize paper tukakora, ninsiima head teacher waitu, ninsiima abashomesa baitu okutushomesa gye tukakora grade nungi. Omugandi, Bishop wa Greater Masaka, Sivirus Jumba arabwire abantu kurya ebi emikono yaabo ehendekiire barugye omu kushabiiriza gavumenti. Abaire ari aha mukoro gw'okwijuka emyaka 25 ya Kariiro Parish okugaita emigogo y'abagore 17 n'okushabira abeegi b'ekyamushanju. Nikibeera n'omurimo oguyingiza ensimbi mu nsawo ku household level mu maka. Kakati engabo eyo erimu n'omusaalaba nti byonna bye tukola okubeera mu bulamu obulungi, okwegayirira, okusoma essaala birina okututuusa ku bulokofu obwa Mukama waffe Yesu Kristo bwe yatuwangulira ku Kalivaaliyo. Amaka agarimu omushaija n'omukyara be baana abagunjufu, be baana abashoma. Tihariho kintu kyona eki turikwenda okuha abaana banakaariiro, banalyantonde nga twine eishomero riri aho, twine Technical Institute eri aho, reero osanga abaana nga tibashoma. Mutware abaana omu ishomero ry'okumanya, otatwara oti bansaba akasente kakye, twara eishomero omwana omu ishomero ry'okumanya ninga erikutiina Ruhanga. Bo abazaire abarikutoorera abeegi omu mashomero n'okubahingira barabwirwe. Kutiina Ruhanga tarikuza kuraaya. Muntu ku arikutiina Ruhanga tarikugira nda agiire kushoma. Muntu ku arikutiina Ruhanga agaruka atiina n'abazaire be. Abazaire twabashetura abaana naimwe mubareeberere nk'oku tubaire nitubareeberera mubeegyese emirimo y'emikono bahinge, bariise, bakore emirimo. Mbwenu naanye nimbashaba murekye tutemu amaani tushomese, mureete abaana omu mashomero, mwerinde okuhingira abaana b'abaishiki ekyo ninkijumirira kandi naakimanya ntahukiri ninteekwa kukirwanisa nk'omwebembezi. Similarly, N'ahabw'ekyo, I thank our dear parents nasiima abazaire baitu for paying our school fees. ahabw'okutushashurira. Gashoka Mike Atwakiire na Sandeke William.